Hi guys, I'm here at Camotes Island. And yeah, it's rainy day, so narami sa balay. Anniversary vlog na sa balay guys. Shout out tayo sa mga sa mga taga-hospital ra. Duty lang mo kay bakasyon ako. Shout out Radiology family. Later is mga to siguro may boardwalk. Mga to may kagura. Agura kay ako rasa. Kadi-Jimon sa demo eh. May Jimon kayo. So madto mi og agora guys. So manami pamahaw karon. And shout out din sa naghatod ako gabi no. Dere. Salamat kayo buddy. Imo kong gihatod diri nga safe and sound. Wow, wow sa para. Salamat sa mga. May gani na ablihan ba di? May gani na ablihan buddy. Ngit-ngit niya ko naabot rin mga last 9 na sa gabi. So shout out din sa mga nakasabay gabi sa barko no. No? 1 minute later. So wala lagi ni uyo na weather na to no. Time check. 11, saan nabi? 10:30 in the morning. And murag yapog 6 a.m. 5 a.m. in the morning. So yeah, mga namin dagila ay mi diri sa kwarto. O may kabawas na mi punta no. Merry Christmas and Happy New Year. And shout out din sa mga nanglaag ng mga amigo sa Malboal. Ride safe. Shout out din sa mga nakasabay sa barko gabi no. Kay gi-accommodate ko nagtarong gihatod ko nila diri. Salamat kina sa nakatod ako diri no sa Po Esperanza no. Kauban ni Nicola Villa. Shout out kay Nicola Villa no. For 4 years, di ba? Ari na ta magkita sa barko. Nakalibre bigo sakay sa inyong biyahe. Thank you so much. Thank you so much, motherfucker. I shone bright and my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming on. Sa wala ka tadi? Ano bita? Sapot ang buong. Sapot ang buong. Ano ni service na mag-isip pahuwaming motor diri mo? Nag-on ka na akong service ba XRM na buang legendary XRM na ilang mag-helmet eh Kumadapat ka. iPhone 13 Polipid. Ang anchis, ang Hawaiian 175. 175 oh ayan lang naman ay sauce atin oh nanay sauce diretso na ako full pineapple ate usa and kaning lemonade ate usa pod. Oh guys, lamig kayo lang pizza diri. Nam dis kamutis par. Nami. Hindi ka nag-view oh. View na par. Ano na sa diyan ng aqua jewel? Ako ang shake. Ako ni. Ini ba naman lagi na eh? Hindi na kuha. Hindi na kuha. Hindi na kuha. Ay may guys oh. Nga na rin naman anniversary, wala tag-hotdog noon sa mo. Anniversary na namo. Nga na date, simple date lang. Para siya guys, chill ba? Ano na siyang life. You need to assess yourself that don't expect too much. Wala ko nag-expect nga, tagaan ko in-max pohon. Oh my God! Wow! Ya, kaya ka na pizza ya. Tunga mo duha. Tuwa ka doon. Kamera gani dyan siya. Tunga mo sa. Ay mo duha. Tedo, kumayo pa niyo. Gaw. Ay na panay ko na. Kumayo pa po niyo. Tataya magsumbag kayo mo mga buwang nun. Ano magsumbag kayo mo. 1 minute later. Hi guys. Sa namin na rin no. Sa Kalibunan. Ugasa ang kamanggahan. Kana mangga na siya guys. Mangita mi diri tagak. Mo ni kinabuhi sa probinsya guys. Musuksok ka bis nasa ba ko. Libang ra dito. Ay kitandaan na mo akong palit. Rin diri ay. Saptol kistiil. Tayo sa baka. Ay bay tayo sa baka. Ana kanindot mo diri kay kana mo kag mangga nya dili mo ha. Naaman sa food. So dapat dito na agion. Aman. Kana bunga. Ay di mo ta kakuha na. Ala. Sudi ka mo sa kadi ay. Tara lab, manguli talab.
Awak kita mi ako kasanan. Ingana diri. Isang mangga. Tabi-tabi po. Ako gyud mangga nakuha mo baro. So guys, kita mig mangga diri challenge kong Christine. Challenge kong Christine saan ko na ako pagkuha. Para sa paghigugma, guys. Mo na anniversary gift ako nimo. One minute later. Sinikaw ka na, diri na sa ako. Wala pa. Mangga gamit. For you, my anniversary gift. Ikaw na ipangita assassin. Bye. Success. At this moment, no one can tell where we should go or what's coming. We thought we had it, the truth about our common soul, that it was fantasy, nothing to put belief in. As soon as we saw the ocean, we knew what we had become, defying our own emotion, pretending land was our own. We couldn't embrace the notion that we were meant for something more. Is namin dali sa Lake Danau. Sinawa na sa akong nahubar. Biyahe pa more. Nasibo to Hey, na. let's go. Sakay na guys. I burned out like a wandering ember. I shone bright and my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate. Don't turn off the light. I'm coming home. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home.